Kadokave nangsi Hemphu na so da. Oi, nang secretary na president. Nang kita lo. Chethan tha ko, secretary ba president ma ke. Cheyo ni ko, cheyo ni na. Rongsi cheyo ni. Oi, salah. Cheyo ni na. Rongsi lo. Deihori LAMPS along President Secretary Jiten Teron sang kepibom pen kangkirchek ajok, sang kecho-endun atum aphan sang kepi tekang pachetangtedet ajok rat atum pen ning kepung chepaklangpon. Duarbagori constituency keparlo Deithor Police Station angkangpi along jasemet sang pibom ahutsi LAMPS ahem mate godown ingkir tekangchek ajok, Deihori LAMPS along sang keron mate card holder atum aphan sang kepi kechokche ajok, rat atum pen ning kepung ning kangsamse ajok, rat atum pen kechokche pen apot huri se. Anparta lasonsi rat atum pen lamthe chepaklangpon lake nelitum aphan abatai batai ta lapusi nangkevi puta rat atum pen pherangke athengno klardak pen nangchethandun. Athe kedamtang arni an sitame achiklo ateng pen pusitame piponpe, lapen card holder along amen ateng pen asang aphai sitame longle. Bang pho adim bang phli apharman longchot, bang phli apharman bang kethom aphan nangpichot puta pherangke athengno klardak pen nangchethandun. Lapen bangso LAMPS along jasemet arje keme atum aphan mate gari motor kedo atum aphan lo putangte abang abang sitame pi aret puta rat atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Athe keduk kelak atum aphan pulote kiputot, kipuset pusitame pherangke karjupon ahut klardak pen nangchethandun. Anparta bangso LAMPS aphan longle kipivek abangpi sitame sang chohangdun, sita chiklo jonthom lo sang kipipe pusi nangchethandun. Lapen ke akimi a-card mate ration card kaselamdun sitame abatai batai tangka kipidun pusita longle kenam chohangdun pu Secretary Jiten Teron pen alamthe kethakpon pachonnon puta pherangke karjupon ahut nangchethandun. Deihori pen Amos Ingti. Pilongle. Anke nelitum kelongji a-card mate ta longledetlo. Ako laso sang card ke amen kedo ateng nelitum kelongvek nangji lapen long-et nangji. Document nangji ta itum jama lelo. Oh, bang pho te bang kethom pichot. Non ke link kre pho be po bang pho men lote. Anke nelitum document jama lelo. Banghini pute. Inut pichot ko lo ke lote. Nelitum ke lake pi nangji kelong nangji, ai long lapen longle. Kesonamdun atum ta monit chongvaidet. Nelitum som paisa chodong kelongle, sakit longle. Hala bang mame gari motor bang aphan kelongji. Nelitum aphan longle. La kina kipi amonit chongvaidet. Ape. Dun olo, apoisa ta khoros olo, sitame alangtum nangbonai pipe. Ako poisa chepanding nangnamdun sa ai. Lake nangpisi nangpidunde, nangjorunde. Ako hala link kre pho bak lo dun chomot pupo. Pachong-ongpon chomot puta chuneng ta nangkiputanglo. Pachong-ongpon chomot pulo. Oh, kopi pelo ante? Kopi pelo kakang-ongponji ke? Kang-ong pute lake ingho pen lo. Ingho pen. Oh, lake, oh, nangho pen chong-ongpon chomot pu chuneng ta lo. Ante komatlo lake nangpu ke nangho pen ko? Lake secretary masi nangpulo. Secretary. Ke sot nangpulo. Secretary amen pulo? Jiten Teron. Jiten Teron. Jiten Teron, secretary Jiten Teron si la nangho pen ongpon chomot pusi nangpupu. Chuneng pen lo lake. Ako chuneng ta nangpaningjedun longledet mati. Chuneng nelitum ningjedunji puta. Nelitum nangpaningjedun longledet. Secretary chingkime sang nangkipi nelitum sok puru ke PU si kepacho. Nelitum ke PU kepacho kali, nelitum ke sang ma, asok masi ave nelitum ke. Long-unde di. Long-unde. Arje keme atum si long aphan pire ret pu ke ante. Lalo ante. Konat si kaningje, komat along si kaningje lake? Ladak si kaningjelo, ladak atum ano, arje keme keme atum aphan chao sang pidun tha lake. Sok atum ta dolo lake. Kalang. Pinu ke kami ta dolo lake. To cholo. Te nangli men si thai ma? Neli men ke Prisca Hansepi. Na to. Ladak ke bang sok ma. To, cholo. Pharo throksi, pharo nerkep. Kecheng ako ke pharo pho. Neli ta suri kethom an pidunlo. Suri kethom an pidunlo. Non sang suri isi kelongji dolang. Non chehangdunlo. Amatsi Thomas abang ke pinoi pulo. Sitame keteng atum abang Jharkhand tonpe nangpipedet. Lasi mo pen ta neli kechongdak chot apotsi laso sang kachehangdun. Mane laso alongle adam ke longvek nangji pu jalo kena. Longvek nangpo lake. Majok le kene sita, majok le si secretary president nangcho seta labang ke longvek nangpo. Jongsi longle nangpi thekthe pulote atumi apor hangdunlo. Longle anam ke avedet, nangleledet lima pu. Nangleledet lima. Mate asang ape kejor ke hadak angsong pen aphan dolo mante pusi nelitum pulo he. Angsong pen aphan dolo ma, abek kejorji aphan ke. Ojasi nelitum thaklo he. Tame chiklo thom anlo nangpipe, seta pini bang ejenten longdun chilo. Kalang ma. Kehang bor-i. Nangli men thai ma? Neli men Sadona Rongpipi. Mata sorry lo. Dak Thevang aso. Thevang, dak mati. Rok apotsi. Kene sang alam si ningjepo. Laso sang longle chak ahut bang ke nelitum si kechaklo. Neli tehem si chingvailo. Kene halaso ahut bang ke Harrison la. Harrison, sitame halaso ahut inut banghini pangrum. Non ta hakhi do. Ako he. Sitame achiklo jontin. Secretary bang si apor me pede la president nang pimi ma to sang e bon tikang ti ai ni. Achiklo jontin sang ebek ke rasin litar pho nangpipo. Sitame chiklo jonthom anlo non nangkipipe. Non nangkipipe. Chiklo jonthom anlo. Sitame pini bang longlo he. Pini bang ke alam dokok masi pini bang jene tene hangdunlo longlo. Kopi abang lo te lake. Nanglitum karpen mama longle adam. Longle anam bang. Adam. Longle ke kene akejoi si kepeklo he. Sitame la achiklo jontin sang ebek ke rasin litar pho ke nangpipo. Nangpipo. Sitame la ta chehangdunbomlo longle. Anke hala karpen bang ke sang avelo, pimu avelo pupo sang abek bang ke latum chojorlo. Neli ta chonamdunvek abanglo. Bang thom kali bang phli, ta banghini vet ke, pisolo. Kopi apotlo ante lake, banghini aphan thanpet ke? Chininedetlo neli ke. Non det ma batai batai lo ante la. Batai batai lo. Non det kali ho. Pilo ante kipuji la banghini thanpet po ke? Lake neli ke chininedetlo. Long-et nangpo. Ante chua dur ke neli hala arlosomar ta berdunlo. Tar mane lake keberdun pen longlok le. Ephong ke neli berdundedetlo, longdundedetlo. Secretary along neli chonglo lake longlelo. Tangte lapu henlo ma aron lo ma. Nangli men chethai ma? Chethai ni. Kopulo nangli men? Neli men ke Jorbe. Nara sorik lo ne. Dang ho, Mon Rongpi asor. Oh, to, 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 choro. Forest anampi ajo aron re pen hem kachikim pen kachiraiji aphan kabor-i. Deopani constituency Silonijan Forest Range keparlo Deopani Forest Beat angkang arlo Bornirja Dolong akunghet forest alongle aron re pen hem chikimsi kachiraiji aphan kabor-i. Bangso alam apot ingnam raikom saikhi atum arjulongsi alanglitum adim along an palesi alanglitum kikimpon ahem tharle damlo. Bonta tharle tangdet pen puthot laso arni amat kedo ahem chikimthudet pu ajok pini niphai 27 arni There chiklo pherangke lapen KSA atum klardak alam kachiniji aphan adim along paledam. Tebok terai kedo barim atum pherangke atum angno nangkethandun ke bangso ahemtun atum lake non hetjong kevangmi atum lapen bangso alongle hem kachikim le pathirji aphan aron ave pusi nangthandun. Alanglitum aphan phongni aphong ahem tharlidet aphi ta lapuson aphong aphong hem chikimthudet titi ke komane arleng kethe atum kacherapdun thip atum dokok ma puta mathadam meme. Kevangjilang arni alanglitum ahem cheterek ik-e le pute puthot raikom saikhi atum pen ahem ketharle dam asai dengthu nangkok tahai pusi chinidun. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar along pini There achiklo niphai 28 arni anerlo porphai 10 pen herai kethe keklo pen hem rit kanohok hangjon pinlo. Aningkanvang asonsi pining lethot ta tomon arve herai keklo apor nanglelelo. Pirthe non apor botor boka nangkachelar ahut pini menmen tomon arve kethe ahut herai kethe keklo pen ajok ongdung ahem asarnung herai kethe keklo pen vaklaplo. Lapen kapangreng avo, kove arong arvo, devak arong arvo anta herai keklo pri thang anpen. Chukihela havar abangke herai klo keklo bonsitame hem asarnung hingno dundelang. Koilamati havar along jasemet pen penang an arat atum kesung pho nangrintilo. Pu ihin anat osomar lo kacharli, admission apor chil lapen pu ihin asarnung hem kematha kesung kepho. Lasi prapjin pen KAAC Nilip MAC Pobitro Rongpi, Bokajan LAC Doctor Numal Momin, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, atum aphan kesung kepho atum aphan kerap kapale damvekji aphan kesung kepho atum mekkri meklang kachiru pen choningri pon renti. Dhoniram Ingti arong, Langtuk Hanse arong, Pung Adong, Bophong Asar, Arlong Pira, Sartokbi arong, Pingkhat Ingti arong, Joyram Ingti arong, Longrum Hanse arong pen chinglok kadokave don 100 sose hem asarnung prithang anpinlo. Hem arlo langbung saidelo. Pherangke birta ketok apor ahut an kerap kapale dam avepin lang lapen birta ketok ahut aphai enbomla.